Der Stablag wie ein goldener Schleier über der kleinen Stadt Silver Creek, als die Sonne hinter den zerklüften Gipfeln der fernen Berge versank. 3 Jahre waren vergangen, seit Catherine Marlowe das letzte Mal auf die Staubige Hauptstrasse geblickt hat. 3 Jahre voller Traue und Verzweifelter Versich, ein Herz zu heilen, das in tausend Stück zerbrochen war. Sie stand vor dem General Store, den ihr verstorbenen Eltern hinterlassen hatten, und ihr schlanken Finger umklammerten den hölzernen Türmen. Das Schwarzkleid, das noch immer trug, flattert im warmen Abendwind. Nicht für ihr Eltern trug die Farbe der Trauer, nein, trauert einen Mann, der niemals ein Grab bekommen hat. James Thornton, den Revolverhelden mit den grauenster Magen und dem sanften Lächeln, das nur gehört hat. Die Erinnerung brannte wie Whisky in Keller. Damals, vor 3 Jahren, als die McAllister Band die Bank überfallen hat und James als Deputy dem Sheriff zur Hilfe gilt war. Sie konnte noch immer die Schuss hören, das Chaos, die Schrei. Und dann die furchtbare Nachricht, James war in den Auslaufern der West gefallen, sein Körper gefunden, verschluckt von der gnadenlosen Einot. Catherine hat geweint, bis kein Tränen mehr kämen. Dann hat sich geschworen, niemals wieder zu lieben, niemals wieder hers einem Mann zu schenken, der mit dem Revolver und der Haft durch dies gottvergessen Wildnis ritt. Der Saloon auf der anderen Straßenseite walkt zum Leben. Klaviermusik drang durch die Schwingtüren, vermischt mit rauem Gelagter und dem Klirren von Gläsern. Catherine wand den Blick ab. Solche Orte erinnerten zu Saren James, und die Band, und denen noch gedener Arbeit mit einem verschmitzten Grinsen abholt und zum Tanzen gebracht hat, trotz Protests, das sich nicht gehört. Catherine. Ein Vertrautstimme ließ aufblicken. Mrs. Henderson, die Witwe der ehemaligen Schmeids, winkt zu. Ein Fremder ist in der Stadt. Ein gefahrlich aushender Mann mit Narben im Gesicht. Sei vorsichtig, Hut abend. Catherine nickt denkend, doch hers Wort schwer. Fremd bedeuten Arger, immer. Seaward verschließen, die Fensterläden verriegeln und hoffen, dass der Morgen Frieden bracht. Als die Dämmerung in Dunkelheit überging, lost Catherine die Petroleumlampen und trat auf die hintere Veranda ihres Hauses. Hier, wo der Wind durch die Pappeln strich und der Geruch von Salve die Luft erfüllt, hat James zum erst 10-mal geküsst. Hier hatte versprochen, nach dem Kampf gegen die McAllisters zurückzukommen und zu erretten. Ein Versprechen, das im Sand der West begraben lag. Plötzlich nirschen Schritt auf dem Kiesweg. Catherine warbelt hierum, hers Hammer gegen die Rippen. Ein dunkel Silhouette hörte sich aus dem Schatten der Baume, breitschultrig, mit dem typischen Gang eines Manns, der sein Leben im Sattel verbracht hat. Ist da? Ihr Stimme zittert, aber hielt sich aufrecht. Bleiben Sie stehen, oder ich schrei. Die Gestalt trat ins Mondlicht, und Catherine glott, hers Wort aufhören zu schlägen. Das Schmähl, von der Sonne gegerbt Gesicht, die breiten Schultern, die Art, wir den Hut tief in die Stirn gesigen trug, aber vor allem die Augen. Dies sturmgrauen Augen, die in tausend Traumen heimgesucht hatten. Nein, flüstert und ihr beinahe drohten nachzujagen. Das kann nicht sein. Kam nachher, langsam, als furcht kann davonlaufen. Ein frisch Narb zog sich über sein Linkwange, sein Haar war länger als früher, sein Blick harter, gilterter. Aber war James. War James. Ich dacht, du warst tot, guckt
UND die Wort brachen aus heraus wie ein Dam, der endlich nachgab. Tronnen stromten über ihr Wangen, Draejar und Gestat traue UND Schmerzergassen sich in einem einzigen, Verzweifelten Schluchten. James blieb einen Schritt vor stehen, UND ein Lacheln, Diocese Alti, Vertraut Lacheln, spielt Sein von son UND Wind gesegneten Lippen. Hast du Michigan vermisst? Fragt MIT dieser Rauen, tiefen Stimme, die ihr Ziel immer berührt hat. Beaver Catherine Antworten konnte, Zager sie in sich, sein starken Arm umfingen sie wie ein Versprechen, das niemals gebrochen worden wird. UND dann kust sie, heftig, verzweifelt, voller ungeselter Nackte der Sehnsucht UND Einsamkeit. Sie schmeckt Sauls von ihren eigenen Tronnen, den Staub der West auf seinen Lippen, UND die pure, unbandaged Lebenskraft eines Manns, der gegen den Tod gekämpft UND gewonnen hat. Als sie sich endlich lassen, beide temlos, like Catherine ihr zitternden Hand in sein Wangen. Wie? Warum? Wo warst du? Die McAllisters haben Michigan Angeschossen UND in der West Liegen lassen, Clark James, sein Stern gegen ihr Gelland. Ein alter Goldsucher Fan Michigan, pflegt Michigan Monitoring. Als ich stark genig war zurückzukommen, war die Band meiner Fahrt gefolgt. Ich kann nicht zurück, Catherine. Nicht ohne dich in Gefahr zu bringen. Ich muss sie jagen, jeden einzelnen zur Streck bringen. UND jetzt, flüstert sie, ihr Finger vergruben sich in seinem Hemd, als konnte wieder verschwinden, wenn sie in Los Lias. Jetzt ist es vorbei. Der Letz McAllister hängt in Tombstone. Sein Augen sich den ihrem Mannlicht, voller unausgesprochener Fragen. Ich bin zurückgekommen, mein Versprechen zu halten, Catherine. Wenn du Michigan nach willst. Wenn du mir vergeben kannst. Catherine lachte durch ihr Tronnen, ein Lachen, das nach 3 Jahren Dunkelheit wie Sonnenschein klang. Vergeben? Du Dummkopf, ich hab dich nie oft Tort zu lieben. Kein Sekund, keinen einzigen Atemzug lang. Kust sie erniet, samten dies Mal, mit der Zartlichkeit eines Manns, der weiß, wie kostbar der Moment ist. Über innen funkelten die Stern über Silver Creek, Dieselben Stern, die 3 Jahr lang auf ihr Trennung herabgeblickt hatten. Harriet Michigan, murmelt James gegen ihr Lippen. Morgen übermorgen, ich will nicht noch ein Nacht ohne dich verbringen. Ja, flüstert Catherine, UND in diesem einen Wort lag die Erfüllung aller Gebiet, die sie in den dunklen Stunden der Nacht gen Himmel gestrickt hat. Ja, hut morgen für immer. Der Wind trug ihr Wort fort in die Weite Westens, wo die Vergangenheit in Staub sehr viel UND die Zukunft golden am Horizon aufging. Zwei Herzen, die der Tod nicht hat trennen können, schlugen im Einklang, waren die Nacht Silver Creek in Samtines Dunkelholt. UND Gendwo in der Fern hielt ein Kojot sein Leid in die Stern, ein Leid von Übelben, von Sehnsucht, UND von eine Liebe, die starker war als Jede Kugel, Jede Narb, Jede Meile der unerbittlichen West.